6 millions. Okay. Hama yama prix yawe ya Minerval mbega barayiguhaye kuko turabizi hariho nandi makompetition agiye araba Miss Ngoma ndetse n'ahandi aho usanga abashoboye kuba aba Miss batashoboye kuronka ama prix bashoboye kwemerera. Wewe bimeze gute rero? Donc tubonye baduhaye vyose tuzobimenyesha. Ariko nuvuga ko ntibarabibaronsa nkuko byari bikwiye ariko muriko marabironswa bukebuke. Yego. Laurentine Kanyana ombudsman asonzo ashigikira abajone cyane. Surtout abajone bo mu ntara ya Ngozi arabashigikira cyane. Ibintu byose bisanzwe bakondi bukakona evenement. Ya Miss Kugasaka yaheruka niwe yarahari nyene nka marraine. Yaranashavuye abantu benshi bari bambwiye ati donc ukabona dative ari muri jury. Wewe ukabona nwaye Miss nze ubwo bakurenganije. Umva ntuze kwidoga bizoba vyace aho byoti. Bona arimo rero cyane bukaya amajambo abantu benshi bambwiye. Ndavuga ata naho gukora rero. Amasport ngo yanduhije. Gukora amasport vraiment Miss yose. Bon, du bootcamp yagenze neza. Unajye nta sport sanzwe ukora? Ndayikora gusa atari nyinshi urumva ibigiye kuba vya Miss yose. Siren Vibes TV. Welcome ladies and gentlemen, muraho murakomezera ko bimeze neza muri hose mwaramutse cyangwa miriwe vena muherereye. Bon kaze ni Siren Vibes TV ni ganiro kimeze neza. No mudufite mutumire adasanzwe. Bon nibaza ko amazum ikiringo cy'ukwezi kose abantu bamuzi officiellement yaramaze kujagaragara. Ni Miss Kugasaka nibaza ko benshi mwari muri ndanyigisha ikiganiro ciwe kumva ivyo avuga mbega byagenze gute muri Miss Kugasaka, imyiteguro yagenze gute, hama resultat yagenze gute inyuma yuko amaze gutorwa Miss Kugasaka byagenze gute, narijya abaye Miss inyuma y'Miss myinshi ata yandi mahiganwa ari karaba mu ntara ya Ngozi mugabo uno musi akore kandi ashoboye kuba Miss Kugasaka. Banibaza yuko ari amahirwe meza kuri we ndetse no kuba yabaye Miss w'intara no vuga intara nziza, intara abantu bashobosanze bakunda. Karibu rero umukurikirane kiganiro turi kumenaho. Reka tumwakire umutumire wacu turakwakire kuri microphone za Siren Vibes. Murakoze. Beze neza. Yego nsa. Ndabose neza. Murakoze. Canke nizo swaga za Miss nyene. Sinzi. Miss mu Miss tegezwa kuba sa neza, tegezwa kuba tesa, Tiwat. Bon niko biri kamera ndibaza ko batogutora udatesa basi. Bon nivyo barara ibindi mugabo no kuba mwiza vyose birakonta kamera. Urabizi kuri mwiza. Your self confidence ndayifitiye. Bon basi koke kuva mu gatondo nta muntu arahubwira ati wambaye neza cyambere. Apa kuri kugenda bikubwira kandi sindabikubwira. Kumbe ngo nta wundi twarwaho. Nta numwe bwahura. Nta wundi twabwahura ngo tuvugane ndibaza nawe bawe wa mbere ubimbwira n'abandi. Gusohoka muhira nawe donc ukiva mu nzu. Nta muhebwe bwite. Nahuye n'umukozi nawe. Uzo navyo yakubwira. Umukozi niwe ubwira ngo wambaye neza. Yiri waramvugisha. Arakubona umukozi havuga ati n'umuhungu n'umukobwa. Arakora akavuga ati kabisa umusto. Nuko nyene ubwiye. Ariko ibintu birahinduka ari giye usanga. Nahindutse mu bizi. Ibintu birahinduka ari giye umukozi usanga Sana umubesera umukozi wa. Umwana mwiza. Yes bon karibu rero kuri Siren Vibes. Murakoze cyane. Yego. Hama kandi felicitation nibaze ko nico igando cyambere ukoze après yo kwa Miss. Oya hari ibindi nakoze ku ma TV amwe Ngozi. Yego. Okay ko ntabwo abantu kibujumbura. Nta TV yo Bujumbura na bwatangura gukorera. Ramutse abakunzi bawe no gushimira d'abord abagutoye. Ndabaramukije mwese aho muri n'abakunzi ba Siren ndabaramukije cyane. Hama ndashimiye gose abantu mwantoye, abantu mwamfashije mu buryo bucanye buriya ndabashimiye cyane. Bon niriza kaze Miss Kugasaka 2022 bon 2023 frère. 2023 2022. 23. Et 2023? Hagenagira Miss batora uwumwaka ukurikira canke uwumwaka uhita. Ya twe mu bisanzwe badutoye le 30 décembre. Le 30 décembre 2022. Numva ntwara kuvuga ngo turaba 2022 quand même. Hari hasigaye umunsi umwe 2021. Donc hasigaye umunsi umwe gatunje muri 2023. Okay Miss Kugasaka 2023 n'uyu onyebaza ko benshi barimo murindiranye igishika mumenya ariko rero bon jewe ndakuzi mugabo ariko dukurikirana baza ko benshi batakuzi. Liza ni muntu ki yapfukiye yakuriye Lydia Kaze umwigeme yatowe nk'umwigeme muserukizi mu ntara ya Ngozi hama
navukiye mu ntara ya Ngozi nyene précisément muri quartier muri mbere ivyo byanditse kuri karangamuntu abibazo kuri karangamuntu okay mu byo abantu basanzwe bazi ni benshi bazi ku Gisagara ndibaza benshi niho bazi ibuye ni ku Gisagara cyane mu Kigobe nanje biranca ahantu aba haracanganye mushobora kumenya ko ari ku Gisagara cyane mu Kigobe mba kuri limite ya Kigobe na Gisagara umva sinzi na aba kuri pont aba ku kirero kigabura Gisagara na Kigobe yes bon uwize hehe rero uwize amashuri yawe hama nize ku mashuri menshi yose ndayavuye yavuge yose twumva kandi umuntu yayize ku mashuri menshi akamumanze ukibuka munize ku mashuri menshi wonya biba byakunda kumunanira mu ishuri yo je nigeze ndubura niwe kubaga umuhindagura umva sinzi nyene urumva primaire nayize ku mashuri abiri hama secondaire 7e nayize Ingozi 8e 9e mcanja muri internat kw'ishure y'Igitega Patrice hama mu wa mbere muri science baca banyoyanta kuri ndi shure y'Igitega Sandaje hama seconde n'umwaka wa nyuma caninga kuri ndi shure uce biga he Ingozi nacenze amashuri hereye yarembeje hama wize ikimbega muri secondaire scientifique wize scientifique hama n'umunsi ugeze he n'umunsi ndi muri université y'u Burundi muri économie iga muri université y'u Burundi mumve yuko uraciye ubwenge quand même bavuze umwigeme warabibonye yego umwigeme aciye ubwenge hama kandi agize iki mwiza umwigeme aciye ubwenge kandi mwiza yes hama kandi umva antukurinze uja kwiga ku université y'u Burundi umva ko uciye ubwenge ndafite ibibazo ego muri exit office matangana gute fise 67 points quand sashize ko mu ishuri ngo yaraduze kandi ibyo bintu bashaka mu ishuri yes bon dutangure rero icumviro cyo kuja muri Miss Kugasaka caje gute cyangwa urafite imikino cyo kuja muri Miss Kugasaka cyangwa Miss Burundi byari meze gute muri wewe bon dis-moi namye nshaka kugira ijwi rishika kure shobore gushika kuronka ijwi aho noshika nanje ahantu nkaserukira abandi kandi bikanteza imbere na generation yanje hama mbona nagiye muri Miss iyo opportunité no ironka yo kugira ryajwi rishika kure nkashobora gushikiriza iciyumviro canje hama ndaja yego bon umunsi wa mbere d'abord ubona yuko Miss Kugasaka igiye kuba ni cyo kintu caje mu mutwe wawe canke ninde muntu atangiye kubikwereka ubwo ati urashobora guparticiper canke byakujemo wenyine ubwawe bon oya de quand même nkibona lancement ya inscription sinahise numva ngo manje ya ntivyahise binzamo mais ariho team ndimwo manager wacu rero ya Burundian Queens in the Making manager wacu acaranyandikira arambwira ati woja ukwiyandikisha muri Miss usanga biragize ico bigufasha ntango ndogeti bon iyo confiance numva mengo nayo nifiti acabwira ati oya utogwa udatogwa ntibibura basi ntibibura ico bigufasha tijamwo en plus tosa ivyo byo kwiyumvira yuko bitocamwo kwanza ntugenda wiyumvira ko bizacamwo ugenda wiyumvira ko bizokunda ugiye gukompeta uzi uko bizokunda yes genda wiyumvira ko bizokunda komsa ubitegura uvuga ati ndiko ndategura ibintu ndizeye ko bizocamwo yego hama nyine aranyankoraje cyane gose hama ndabaza abavyeyi baranshigikira cyangwa ati none iki cyo tumana cyangwa kujya abavyeyi bavyaroshe ko bavyumva papa vyaroroshe me mama nyene mama vyarako yagiye kwikwimira bigenze gute mama donc nivyagoranye yiyumvira ngo ibiki yakuma mbwira uzobishobora yo je abantu dukorana bazontwe bazomutwenga kubera mama yabona ko nyine basi bazontwenga ntato bazomutwenga bakorana nazo bakira donc ubwo nyene yarafise nyene gusa muhira baramubwiye ati ewe ivyo birekera ne bazogutwenga gute uzi gute katazotsinda nyene nawe harageze igihe vyagiye kuba ari wanshigikiye cyane kurusha n'abandi bose muhira
kandi support you niyo wari ukeneye gusumba n'abandi bien sûr igihe cyose nibaza ko umwana bakeneye support ya mama wiwe mu bihe byose abari karabamwo hano hose abari karaca mama wiwe nibaza yuko niyo muntu wa mbere yo kumutera intege kugira ngo yumve ko nawe nyine ifitiye icizere apart yuko ifitiye icizere mugabo mama ariwe muntu wa mbere cyangwa wa kabiri inyuma yawe wo kuza gushigikira cyane rwose kubera mu bisanzwe iyo badashira ko sinari kujamo ko ndumva ko ntari no gutsinda yes bon bicamamira biratanguye batangura gupostinga abazohiganwa bazoganirwa ikamba rya Miss Kugasaka abagenzi bawe nayahema message bakwandikira bon je vraiment mabeshe nta bagenzi banje bigeze bandekuhaje bose baranyankuhaja ukambwira ni wewe uzotogwa bon bakamfasha ibintu by'amavote nuko byaheza ari je ndi imbere baramfashije nta mugenzi wanje dimo yigeze andekuhaje bose kwari kunyankuhaja bizogenda neza ni wewe uzoba Miss amajambo nkayo yes projet wari ufite projet imeze gute projet nari mfise nini kwari guteza imbere ingabirano z'abajeune b'Ingozi gusa mpereye ku ngabirano yanje sanzwe nkora tukayikorana n'abandi bajeune nka créer association tukayikora tukiteza imbere financièrement surtout usanzwe ukora ibiki donc ko umuntu yumvise ngo uhereye kuri wewe ku mpano usanzwe ufise ari benshi batazi impano usanzwe ufise wewe hari ibintu nsanzwe nkora recycler les déchets plastiques en objet de décoration ahanini projet yanje nco yari ishimikiyeko yuko no créer association kugira sindavyikorane comme ça ashobora gukorana n'abandi bajeune ivyo bintu twiteze imbere bon uramara gutegura projet yawe amavote arabandanya abantu baguma gushigikira nkuko bivuze vyaheze ari ukiri imbere uvuga yuko nubwo utari gutwara ikamba wari kuba basimi populaire zari kugenda kose baza yuko bakoresheje ingufu nyinshi zitandukanye mu bagenzi bagufasha gupartager donc bigiye bitandukanya ama commentaire ndetse n'ibindi kandi tunabashimira aho bari no muri groupe yawe nabona abantu benshi n'uvumengo barabikunze cyane donc ugumengo bari baragufasha hama tugire mu ndu ya bootcamp yari ndwi imeze gute kuri wewe bon indu ya bootcamp vraiment yari ndwi cyoshe dis-moi nubwo yari ndwi cyoshe cyane twararonse ama formation aba Miss twese twaronse ama formation ku ma projet yacu twarakora ama sport ngo yanduhije twarakora ama sport vraiment Miss yose bon du bootcamp yagenze neza nacyo nta sport sanzwe ukora ndayikora gusa atari nyinshi urumva ibigiye kuba bya Miss yose cyo bikuruye hariho andi majure usanga bakunda gukina iyo abakobwa bari muri bootcamp je wewe umva uri kure kintu ryohero yari je imeze gute cyangwa muri kumwe n'abandi bigeme bari kumwe muri competition n'abandi bigeme amajure donc na majure mwakina amajure bon bagiye bakobwa smart kumwe musanze muzina oya abo sinzwe tuzinanye mari musanze muzinanye bose nuvuga ko hari bamwe twamenyaniye yego wewe wari usanze umenyereye interne kuvuga ko ni nubundi buzima bugiye kubamwo nturi muhiri wanyu cyangwa utahe cyangwa ukoreshe telefone uko byipfuza ni wa mwanya uba uri wenyene cyangwa uri kumwe n'abandi bigeme musanze mutamenyeranye kubana nabo byari bimeze gute wiyakiriye gute kuri kumwe n'abakobwa n'abandi bakobwa mutamenyeranye hama kindi naco barakunda vuga yuko abakobwa bigorana cyane kugira bamenyerane kubera ko umusanga afite compoze imeze ukunya undi ukunya ugasanga ni mu biko murabyishimiranira kubwa byari bimeze gute bon icambere co abantu twari kumwe bose muri Miss nkuvuga twabaye famille twabaye famille vraiment umwanya wose twamaze muri bootcamp twari hamwe vraiment nta bintu Jean sigeze biba nuvuga ngo bibi entre yacu twabanye neza cyane kandi ntivyagoye ko tumenyerana parce que twaragi umunsi wa mbere wa casting ya mbere niho novuga twamenyanye abo tutari tuzinanye niho novuga twashoboye kumenyana twese abantu bose bari muri Miss kandi uwo munsi twarabaye abagenzi twatashe twese turi abagenzi hariho groupe duhuza urumva twagumye dukominikana hagiye kugira ko tuja muri bootcamp turi abagenzi cyane twese urumva tuzinanye ndimo n'umwanya wa temps libre hajya tubatana kimwe tuko turakora wasanga twica ahantu tuko turatera tuko turigishanya surtout bijya bibazo bya connaissance générale wasanga tuko turigishanya bon dimwe twara abagenzi ahantu hahurikiye abantu benshi ntihabura akantu ikintu wibuka cuba carabaye muri cya gihe ca bootcamp kuvuga ati kano kweri
donc hano haba hari abantu ushobora kwibuka avuga ati karandyoheye ou bien katumye niyumvira byinshi yarakana kameze gute akantu kanyoheye peut-être umubano canke ikindaza kanyoheye muri bootcamp bon d'ailleurs vraiment ikintu cyambere cyanyoheye n'umunsi baza kutwigisha ikirundi kwa twaratavye ikirundi muri bagaca bavuga ati Didi arabishoboye yes kandi santama ni kirundi nararyohewe nyine umva ati bon nguma ndabigisha en fait watanguye kuba umushefu hakiri kare watanguye kuba umushefu hakiri kare donc uwigisha abandi kandi usanga hari abakobwa batazi gutamba ikirundi muri bajye mwari kumwe birashika nyine rero umukobwa byakunaniye kwigisha cyane n'uyo muri bajya oya sava ni bisanzwe okay muri bajya batatu bandi muri kumwe premier dauphine des jeunes dauphines na Miss Popularity byananiye cyane muri bajya bane ninde muri bajya batatu cyane abana bagerageza bose bon Mariva sanzwe azi gutamba hama bajya bandi babiri yivyo na Justine nabo nyene baratinze baravyiga barabimenye uwo byagoye ubwambere baya mbere uwo byananiye je murabazi barabishoboye okay bon bootcamp irahera haba hageze umunsi wa competition yabaye umunsi itariki 30 le 30 décembre 2022 niho yatanguye ujya munsi rero avant yuko mutangura wari umunsi umeze gute kuri wewe abantu mwavuganye kuri ujya munsi abantu bameze gute bakubwira gute bon je ujya munsi nawe ndagushimiye ujya munsi abantu benshi sinenda byitetse nuse nibaza ko hari umuntu yobyuka ambwira courage ibiki ibintu byinshi akambwira ati kubigenza uko ibiki n'ibiki nawe uribuka nyene merci beaucoup vraiment warambwiye ibintu byinshi nyene nuze kugira ubwoba merci waramfashije vraiment abantu benshi baranyandikiye barambwira ati uze kuvuga uri à l'aise ibintu byinshi nyene barambwira nyene basi numvuga barambwiye ama bonne chance menshi kuburyo bwuko numva ndaryohewe nyene numva none sinari byiteze basi ko hari umuntu yovyuka ko kwandikira nyene ngo bonne chance nyene akakubwira ibintu byinshi akaguha impanuro sani biteze ko biza ku mais du moins abantu benshi baranyandikiye abagenzi banje baranyandikira barambwira nyene ibintu byinshi barambwira dimo utuntu two kunyankuraja barambwira ko bigenda neza kandi mu gatondo nyene bimwe utaba witeze kandi twabyutse tuja muri salo twabyutse tuja muri salo ujya musi navuga nta programme yari hari programme yo kuja muri salo gusa no kwitegura nta kindi twabyutse tuja muri salo donc kuri muri salo mva warakoresha phone nkabone nyine abantu ko baranyandikira baranyitayeho birandyohera bon umunsi wose ringine wagenze kugeza umwanya wo kwambika ikamba wari umunsi umeze gute donc utuganirire ingene byagiye biragenda ujya munsi twaravyutse kandi twarazindutse ko ibintu byo muri salo biratewe twarazindutse abakobwa baratewe inzara kwisiga mu maso mu mutwe mwari mwabizi ko zikoresheje ndimo ntavyo twari nzi ko bimvye no gukunda ko mwari kumara ku munsi uribaza ibikorwa bitatu ku munsi umwe ntibari kubimara kwisigisha inzara kwisiga mu maso mu mutwe ibaze ngo ku munsi umwe ntibari kubimara kandi twari benshi apana urumwe byohera niko twari ejya twari vyose tuja muri salon mu mutwe ngama tuvuyeyo ca turagenda kwipima amakanzu bya turabe ko zimeze bien usanze itameze neza wacufukaho bakwajustira bakahindura hama aho bitameze neza barahindura hama ca tuja gufungura tuvuye gufungura ca tusubira muri hotel hama turagenda nyine wari umwanya n'upfuga ati urupfu kuko urumva ntiwaryama donc ntiwari kuba alezi mu bisanzwe umutima bari biza kugenda gute wiyumvira inyoni za gutambuka ngo ntiwari kuryama ntiwari gusinzira donc umwanya twamaze muri hotel nubwo wari umwanya ariko baratuha tube pause mu wese yaba ari mu vyiwe hama baraza kudutora baradutwara aya kuri salle muri zoom turagenda aho hari sanga aho hari mu ma 17h hama turagenda baradusiga hama baratwambika hama ibirori biratangura ibirori biramara gutangura bakimara guhamagara mutangura kuja kuri stage muri we wari yumva umerewe gute bon
icambere cyo kwa twahereye ku kirundi nari si ko ndakizi neza avuga ati anya nayo wanje kandi naje ndumwigisha wari mwigisha deja nije nari imbere zonyine numva navuga ati amanota y'ikirundi yo ndazikunda umva deja basi kuja kuri stage ya mbere hajya abandi umva hajya bo wumva ubwoba je nari numva nyene ndi alese kandi ugiye kuri stage ugiye basi rimwe ijya kabiri uba wahamenyereye donc igikorwa ca mbere deja cyatumye ubwoba bumva ubwo kuva muri ryari gikugura isiyo naco kandi isiyo ngaco turagenda turatamba hama duhejeje gutamba twaca tudefira y'ikirundi turadefira turaheza turasubira muri vese ntuzenya abari bari muri jiri baba bari ku ruhande yego ukibabona mu mutima ko wavuga ati bajya no baza kuncira urubanza bajyanye nibo bampa canke banyime hari ukungene canke nkufata ugiye nko gusaba nk'akazi ahantu muri nk'abantu nka 5 uri kumwe n'umuntu aza kubaha akazi hari indabo uguma muraba basi ndaba basi jewe mbona uri ugati basi ndaba jewe bon uisanze jury tuyimenya dushitse hajya kuri se ntayo tuba tuzi ni kuvuga wowe ukitinjira akajiso ka mbere ni kurabajira ukaraba baribo dis-moi naciye mbona harimo ujya muhungu yaraza kuturaba kenshi twari tuzi kari muri jury muhungu yigeze gutwara Mr Fashion sindamuzi zina neza dis-moi yarakunda kuza kuturaba mu repetition umva ko aradukota cyatumo ndabona rimwe ndabona ati kumbe hajya baje kudukota rero ndabona kandi harimo bon kincanyoheye nta muntu novuga basi yari umugenzi novuga n'abamisi kujya bwuko twari kuvuga ngo habaye ikimenyane bari abantu bavuye ni Bujumbura gusa abandi bari bande yari Dative na Maite dis-moi bari abantu uvuga ati nyene aha la meilleure va gagner yego niko novuga bari muri jiri yari abageze guca no muri Miss Burundi Maite yaraciye muri Miss Burundi na Dative yaraciye muri Miss Burundi acabana Miss Popularity yongera na Miss University Africa Burundi nibaza ko na prix nawe yagiye araganya agiye atandukanye ukibona Dative ukibona Maite ukibona numwe yaza muri ma repetition muri wo wiyumviriye iki bon dis-moi icambere bari bambwiye ati narinzi ahanini Dative abantu benshi bari bambwiye ati donc ukabona Dative ari muri jury wewe ukabona nwaye misinze ubwo bakurenganije umva ntuze kwidoga bizoba vyace aho byoti bona arimo rero cyane bukaya amajambo abantu benshi bambwiye ndavuga ata naho gukora rero kuvuga haza gutsinda uwotsinda bon haba hatanguye proclamation rero inyuma y'ibindi byose byagiye biraba abandi baririmbye peut-être performing canke kuvuza aba DJ bavuza n'ibindi umwanya wo guproclama uburagiza bagitangura guproclama umutima wari wimva gute warumere gute uko uragira ubwoba no kwiproclamation turi sure yuko turi bijuju waravuga ati jewe umutima urasiye uri yuko utari no muri 20 ba mbere ibana n'umutima urasima bavuga ati byagenda gute kandi uri kutaza kubara muri 20 ba mbere byari bimeze gute bon icambere cyo jewe proclamation igeze icambere cyo nari numva yuko ntashaka kuburamo muri bane icatuma numva ko ntaburamwo jewe mvuye kuvuga projet yanje kwanza mpejije kuyivuga Maite yaciye ambwira ukuntu uvuze projet yaje numva ntashaka kubaza kandi niba kubaza numva nyine ndacyohewe numva rero njuvuga ati kamwe nagerageza hama bajije kumbaza nasuye muri vestiaire ari umuntu yaciye anyandikira umuntu atari no kuri kote yanje nari nzi ko ari umufana wa Maeva rero gusa ari umugenzi wanje gusa nyene nari ndabizi nyene uko atari umufana wawe aho ko atari ko mutari ko yego nari ndabizi au fait acanyandikira kwa nawe yarabizi nyene ko ndabizi ko atari umufana wacu ko yarapostinga nyene ama post narawe acanyandikira arambwira vraiment cyo urabizi ko nari ndagusigiye mugabo urumva karakazi donc yari karakora acaga ati mugabo bakakwiyo tijiro ni bayikira
ati à moins que aba babiri basikwana numéro 5 à moins que aba babiri basikaye inyuma yawe baza kuza bakurusha sinon abamaze kuza vraiment nta numwe yakurusha umva deja cyane umva nyene basi ndigira icizere yes umwanya wa programmation umwanya wa programmation ugeze kwanza baraduhamagara twese jury yabanze kavuga hamagaca baduhamagara tukagenda tugahagarara imbere tugafatana amaboko hama ndimo narakunze ukuntu ba programme kuko iyo ba programme kujya tubimenyereye uretse kubahera Miss Popularity deuxième dauphine donc urumva bari kumamagara ubwanyu ni kuvuga bari kumamagara ngira ndire umwego kwe urumva abandi baba bahamagara nabo muba musigaranye n'abandi twe kwa dusigaranye n'abandi bane ni kuvuga ubuvugaji bataza kugira muba musigaranye n'abandi bane muri abo bane bakure mu twe kwa dusigaranye n'abandi bane ni kuvuga ngaho ubuvugaji swat ndatashe soit dimis ni kimwe muri izo bibiri mais ukuntu baprogramye bavuze ati muri abaseti bahari tugomba tubanze duhamagare bane donc abo bane nibo dusigarana kwiko batabashitiye ubwoba none aho deja uravuga ati ntacu nubwo nta misi baba bamaze kuja mu muri bane baca barahamagara bane bahereye kuri Olivia Miss Popularity deuxième dauphine hama baca barahamagara jewe hama baca barahamagara Justine Miss Popularity hama baca barahamagara Maeva donc Maeva niwe bahamagaye ubwanyuma bya bindi nyene uba wavuze ati aruma hama baca turagenda umva baca turegegwa imbere twebwe bane bahamagaye hama baca baravuga rero uti muri aba bane rero niho havamwo abatwara zirya kamba zine baca barabanza barahamagara Miss Popularity yes arapfamo uravuga ati kibanza narishuho ko ari jewe ndahandegewe imbere hama barahamagara deuxième dauphine Christophe Dives ari undi ndiko ndegeye imbere kame hama cha dusigarana na Maheva hama ari mwebwe hasigaye kwava mu miss haca baravuga ati mwe rero umva twigigwa imbere cha turigigwa imbere cha ruyamufatanye mufatani nyine umva ati mbere umva ati aha nyene reka turedere byo bavuga hama turafatana nyene kujya babaza Miss ni Maheva ni bijya ukumva public kunivuga public yumva bavuga gute bon public vraiment atari nubyo kuvuga iki ndimo muri uwo mwanya barashigikiye uko ndimo harona abantu ntarinzi abantu bari muri VIP ntarinzi abana bo babegereye ubu babona ndimo duhagaze imbere turi babiri baraguma bambwira ni wewe abantu ntazi vraiment bari muri VIP sinenda bazi abanyene baravuga ni jewe acha mugwara mu ndamwe uzikaye ama bakaza ombudsman we acha kwambika ko hon acha anyambika ko hon ego n'ibindi biranda yes bon abari joro rimeze neza kuri wewe message y'abana gitandukanye abantu bakumva bakuryoherewe cyane inyuma yaho rero ama prix yanyu cyangwa ubushimwe mwari sanse kuzoronka yari ama prix ameze gute je na licence kuronka 1 million première dauphine 800 000 deuxième dauphine 500 000 Miss Popularity 500 000 jewe ibindi ni amahera y'ishure y'umwaka n'ibindi bikoresho nzokenera no kuja muri salle muri ivyo byose mbega prix ama prix yayo bagiye bayaguhaye canke ibindi bari navya kana plus décoder na antenne barabiguhaye ego kana décoder barabiguhaye na antenne byose barabiguhaye hama vyo kwishure ayo ma peut-être ni Minerval ba Minerval warayironse kuja muri salon niyo 1 million yawe warayironse bimeze gute kumbure hari abantu benshi bagushigikiye no musi gusa batazi hayene mbega waronse prix zawe hama kandi projet wari sanse kuzokora mbega uzoyikora bimeze gute hama kumbure n'abantu bazi ko bagushikiye bavuga ati wow ivyo twamutoreye yarashoboye kubironka hama nabandi bashobora kuvuga ati dushobora gucisha muri uburyo bwa ngo Miss Kugasaka dushobora kumushigikira mbega utegura gute cyangwa ubura amafaranga na gutegura ngo ushobore kumandanya ama projet yawe no musi nimesha gukurikirana uri umukobwa ingozi no musi menshi babara bavuga ati ujya ubu waserukira abandi bibigeme bose mu ntara ya Ngozi kanatsinda ombudsman nawe nyene n'umunyengozi ufise ijwi rishika kure gusumba abandi bigeme bimeze gute rero bon dis-moi turiko turakora kugira turabe ko twoshira mu ngiro mu bisanzwe ama projet yacu
kandi bitarenze nko kwa kabiri turatangura hama amahera no donc baranabimbajije mu bibazo barambajije budget ya projet yanje yari 6 950 000 navuze imbere ya public barambajije aho muri jire 6 millions okay hama y'ama prix yawe ya minerval mbega barayiguhaye kuko turabizi hariho nandi makompetition agiye araba Miss Ngoma ndetse n'ahandi aho usanga abashoboye kuba abamisi batashoboye kuronka ama prix bashoboye kwemerera wewe bimeze gute rero bon twege tuko turabironswa bukebuke donc tubonye bataduhaye vyose tuzobimenyesha ariko nuvuga ko nibarabibaronsa nkuko byari bikwiye ariko muri ko marabironswa bukebuke yego bon nimba ari 1 million nimba ari minerval ariko menguma muri sanse ubwo namwe bitahanye nimba ari yo mahera cyangwa bagwa check buga challenge uja kuyarutira si vyose buri sanse kutaho bitahanye ariko ijya 1 million yawe uri sanse kuyitana nimba ari imodoka uri sanse ugenda uyitahanye bisanzwe nivyo kunda kubitahana kwa amahera ni wayatahana muri ujya nkaya deje mama wawe ni habari famille yawe ni ibiri barashobora kuyatahana birasanzwe bon dis-moi twege baduha ajya amasheke donc ajya amasheke basi bijyana uvuga bijya twifotoza amasheke abafise ajya muri organisation bon uno munsi hariho nk'umuntu ariko arakuraba ayagushigikiye n'inguvu ziwe zose avuga ati vraiment basi agafana barundi uraziga uvuga ati agafana baha umuco rero bimeze gute ou bien amafaranga eske wararonse kumbura basi bakurindira reka tumurindire basi misi wacu na kare n'uyu wacu reka tumurindire wandindire igihe gito cyane bon muravyumva ama prix yabo yose ntibara yabaronsa yose mugabo bari ko barayabaronsa buke murabizi kusanga bigoye peut-être ibintu biba byagiye bitakara muri événement ou bien amadeni batabaragiye barishura kumbura bagenda bayaronsa ariko icize nabaze ko gihari ego ama prix yanyu muzo yaronka amane mutayaronka nabyo muzogaruka kubivuga yes bon abateguye Miss Kugasaka ivyo mutarabaronsa mwari sanse kuzoba mwarabaronkeje nimba yo mahera ubye nimba ari nibindi byose bigiye bitandukanye minerval kuja muri salon ako bari bakiye no kubaha déplacement base taxi yo kumuswa ya 5000 taxi yo kumuswa ya 5000 ni Miss ntabwirizwa gufata bus non ntabwirizwa gufata bus bibwirire abantu mumukunda ni Miss Kugasaka kandi abantu umukobwa mwiza ibaze vraiment mwicaranye muri bus ntibisa neza murabyumva il faut que abantu musanze mumukunda aba diaspora abani ngaha mu Burundi mufise amafaranga mumushigikire kame mumushigikire kandi projet yiwe ni ya 695 000 6 millions 950 000 samahera makenya kandi si menshi ku muntu afise umugambi mwiza agomba gukora murumva ko umugambi uzoshikira abantu bose umugambi peut-être n'umukobwa w'ingozi canke n'utari w'ingozi usanzwe ukora ngaho Bujumbura mugabo uzoshikira ingozi mugabo igihugu cyose gishobora kugira opportunité bivanye na projet usanzwe ufise niki kintu ubona abantu bashobora gushigikira mu ma projet yawe canke mu vyuri kurakorera muri kino gihe rero bon ahanini buri kintu kiba kote ibikenewe cyane ni moyen financière yes donc ni ivyo bikenewe cyane mais tutibagiye ko même les moyens humains compte ni kuvuga n'abantu turabakeneye mudushigikire yes haba mu buryo haba mu kwitanga kwanyu mudushigikire mutwegere ni byinshi vraiment dukeneye ko mudufasha yes muri 6 950 000 uno musi usamahera ngana gute kugira ngo twumva amahera ukeneye comme ça abamuna yumva gashobora gushigikira yumve ahana ashobora gushigikira soit nimba ari yo modoka canke nimba ari ama déplacement zo zurakoresha mu gihe ca projet zawe ufise amahera ngana gute bimeze gute biteguwe gute bon dis-moi abahera ufise urumva yategura n'ibindi byiza urumva bisanzwe ko keneye kumfasha akeneye kumfasha kuri projet ukatakira amahera ya projet bakira amahera yo kuragura umugambi wawe tanzwe ego bisanzwe narize ndayasaba n'abakwiye yes urumva rero kandi en plus tosubiye akeneye no mu bindi byinshi cyane urumva niyo mpamvu ukeneye kumfasha ntabwo ndakuvuga ngo fisanga ayangana gute ngiziki dis-moi
ayo umuntu ashobora kuguha yose ashobora kongereza. Yes, akeneye 6,950,000 kugira ngo projet yiwe ishobore kuzogenda neza mu mwaka wose azomara. Hama kandi azobe umukobwa batazibagira muri Miss Kugasaka canke mu ntara ya Ngozi kumburi azovuge ko yakoze. Hama kandi bagize kuba waragize chance yo kuba Miss Kugasaka n'abandi bagire chance yo kuba warabayeho. Yego, cyane gose. Yes, bagirirwa amahirwe. Hama kandi basubiramo projet mu Kirundi kumburi bashoboye kwitahura batashoboye kwitahura bumve mbega umwigeme muserukizi mbe ikivugo cyacu cyagote. Ikivugo cari umwigeme muserukizi iciro c'urungano rwiwe. Yes. Umwigeme muserukizi iciro c'urungano rwiwe. Bajya abakobwa bari muri generation yiwe ubye n'abandi bakuze ubye n'abamama murashobora uzobashikira bashobora kubashigikira. Le 8 mars yagomba hagere hari n'ibindi bihugu ushobora gukora kumbure mu kugurushigikira abapfasoni ubye n'igitsina gore muri rusangi. Projet yo mu Kirundi ni yihe kumurashobora kwitahura? Bon, projet yanje hanini ni gushigikira ingabirano z'abajeune surtout abajeune b'Ingozi en premier lieu. Ni kuvuga icambere nahera ku ngabirano yiwanje ku bintu sanzwe nkora ku recycler les déchets plastiques en objet de décoration. Donc ni innovation. Abari bahari barashoboye kubona ibintu bimwe maze gukora. Ivyo nyene bivuge mu Kirundi. Hari utavyumva. Hari umuntu atavyumva mu Kirundi. Ni guhingura plastique. Bon, plastique bose barayizi. Plastique bose barayizi ibintu bya plastique burya bucupa bwo plastique bwari bwose hamuka buhingura mwiki. Nkabuhingura mvuga mu bintu byo gushariza. Mu zoma decor. Donc nkabuhingura nka basi bugasubira gukoreshwa mu bundi buryo gusa atari batakoresha muri peut-être mu gushira mu jus canke ibindi bintu bagakoresha mu bundi buryo nko kubakakoresha mu gushariza ahantu, gushariza mu nzu, gushariza mu manza. Abari bahari kuri bya munsi wa Miss bimwe barabibonye ibintu maze guhosika maze guhindura maze guhindura ha urumva iyo ni ubona umugambi usanzwe ufasha jewe. Nashaka rero nkora n'abandi bajeune karo nk'abantu bazi kujisha cyane, abantu bazi gukora nk'amahereni, ukabona vraiment umuntu vraiment nubwo ari nova cyane. Urumva tuje hamwe dukore association dukoresheje ingabirano zacu. Kandi kuvuga ngo ni ingabirano zo gukora gusa afata ari nk'abantu usanga bazi nko gutamba cyane, ugasanga vraiment barabizi gose me nta kintu kimwe ko birabinjiriza kandi niyo ngabirano yiwe. Umva nuko bafasha rero kugira nabo iyo ngabirano bafise byajwi nashaka ryo kubaserukira shobora kubavugira shobora kubaserukira bishobore kubafasha mu buzima ashobora kwiteza imbere biciye muri ya ngabirano Imana yabaheza gitu. Bon, ni Miss Kugasaka 2023 ni kaze rijya niyo mwigeme ashoboye kuba Miss Kugasaka uno mwaka nibaza yuko nico kiringo ciwe agiye kuzomara umwaka wose kugera muri 2024 kugira umunsi d'ailleurs bazotora ntuzi ko bazosubira gutora ryari kugira umunsi azosubira gutora hari igihe bishobora guhinduka canke bikagenda gute ugareka twizere yuko kandi bizogenda neza abasho gutegura Miss Kugasaka kandi mahesite umwara yabonye mushore kandi gutegura nibindi mukore vyiza gusumba ko mwabikoze ubuherutse. Bon, dusozera n'ikiganiro cyacu akakaja mushobora gukora ushimira abasho gutegura ijya competition ndetse n'abashoboye gushigikira ndetse n'abavyeyi muri rusange. Bon, icambere kwanza dushimira Imana oni yatumye biwe. Ndashimiye cyane ombudsman Emero Hantine Kanyana. Yaratubaye hafi cyane, yaradufashije. Bon, yaratubaye hafi kuva bigitangura gushika ku munsi wa nyuma wa Miss. Merci beaucoup. Ndashimiye abaorganije kuvuga harimo dukundi wacu family iri parrainée na The Rising Generation. Mwarakoze cyane ko mwashoboye kudushira habona. Ndashimiye abamfashije. N'abantu benshi vraiment bamfashije ndimo hano n'abantu bamfashije n'abazi. Nyine ubona umuntu akwandikiye akakubwira nyine ngira amafoto yawe ndagupostingira hanaha kandi utamuzi no ukavuga ati umuntu nyene nawe yaravye vraiment ati quand même umuntu harafise aho yoshika. Merci beaucoup rero ku bantu mwese mwamfashije n'abatamfashije haraho wasaba nakanga kuva cyangwa gumumurungikira amaposti kuvuga ati postingira basi ça kuri statut ya WhatsApp mara 24 heures uri batsa
gusa ndimo muri rusangi ndabashimiye mwese kubera vyagenze uko vyogenze yes hama ndashimiye ni kuvuga nibo nari guhera abavyeyi banje nubuhereje kandi araguhera usanga aribo nshaka kuvuga ko abavyeyi banje vraiment barambaye hafi gose barambaye hafi cyane nyene sinzi famille yanje arambaye hafi ku buryo bw'uko famille yanje benshi bavuye ino Bujumbura baraduga kubera jewe baraziye musi wa miss donc dimwe ndashimiye famille yanje cyane gose bivuye ku mutima barambaye hafi donc nibande kuhajije ngo abwire ngo ivyo bintu giyemo no baranya kuhajije kuko kwagumye bambwira ati tuca no muri miss bo kandi cyane bagumye bagira ibintu byinshi ndabashimiye cyane gose rero yes bon merci beaucoup duhere kwanza kuri Yemero Laurentine Kanyana ombudsman asonzo ashigikira abajone cyane surtout abajone bo mu ntara ya Ngozi bashigikira cyane ibintu byose bisanzwe bakundi bukakona evenement yamisi Kugasaka yaherukaniwe yarahari nyene nka marraine yaranashavuye du mois yaratubwiye ati une fois twe tutazokora ntuzosubira gushigikira miss wow bon abashoboye gutegura bica bigaruka kubateguye iyi miss Kugasaka 2023 please mubikore neza kugira ngo no mu mwaka uza kandi azogaruke kandi avyishimiye sinzora yamuka mu ntara ya Ngozi akomeze kandi gushikira abajone mu ntara ya Ngozi surtout abigeme ba mutegere mugemo bamugerageza kugira mushobora kubashira habona rero ntimuzomara amaze bano bigeme bwo mateguye miss Kugasaka nimba na mapri yabo mushobora kuyabahereza kugira ngo mumve bagize umutima mwiza wo gukora mumve bagize umutima mwiza wo gushikana za projet zabo nimbara yo amahera yabo mushobora kuyabahereza nimba n'ibindi bikorwa byose mushobora kumeza mubashigikira nkuko bisanzwe bimeze ntimuzobaca intege amahera yo mushobora kuyabaronsa please mushobora kuyabaronsa byo byiza cyane gusa bize kandi ndagushimira cyane ndagushimiye cyane akoze bumwe bashoboye kumerenza ndetse no kutuganiriza no gukaniriza abakunzi ba Siren Vibes ndetse n'abakunzi babo mwakoze kuntumira yes merci beaucoup bakunzi ba Siren Vibes ubafasha umwanya wo gukurikirana ikiganiro cyacu ikiganiro kimeze neza nibaza ko washoboye kumenya Lidia Kaze yashoboye kubabwira amahera akeneye ni 6,950,000 please mu mushigikire abashobora kumurondera kure kuri izi platform bon hariho Instagram ni Lidia Kaze Miss Kugasaka 2023 hariho Facebook mais Facebook vraiment hasigaye hari abantu benshi bakcréé ama page bakcréé ama compte bafite amafoto yanje banyitiriye ni kuvuga Facebook mais yiwanje hariko ifoto yanje yo muri miss donc nambaye na couronne niyo iriko nta wundi ndabona yayishizeko niyo page yiwanje hama nibaza karaho hanini na TikTok ahanini ni mu ndonda kuri Instagram na Facebook yes bon bakoresha Instagram na Facebook mu murondere muje kumushigikira mu following hagiye atandukanye kugira ngo mumushoboye kumusupportinga akene 6,950,000 kugira ngo ushobore gushika kuvyo yifuza aba diaspora canke n'abandi bose nga mu Burundi mushobore kumushigikira mu murondere hamani mwa mubura ku Instagram ndetse na Facebook muzoje ku Siren Vibes tuzobaha nimero ziwe mushobore kumurondera kugira mushobore kumushigikira ndetse no mu bigiye bitandukanye amananje kandi mu following kuri Instagram ni Frank Ansois 235 merci beaucoup franchement nyo kurikirana kino kiganiro cyacu asante sana Siren Vibes TV.